Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Pagi hari ini saya mau mencoba mereview hardtop saya tahun 1982 FJ40, tapi sudah diganti engine-nya dengan Land Cruiser Bundera. Kira-kira apa kekurangan dan apa yang perlu ditambahkan, guys? Kebetulan juga mau saya cek renovasi lagi. Oke, ikuti terus guys videonya. Lanjut. Oke, sekarang mau manasin mobil hardtop saya dulu. Ini guys penampakan hardtop saya BJ FJ40 yang sudah di sweep mesinnya. PR-nya ini harus dilapisin kulit, rencananya mau dilapisin kulit. Ini masih original setirnya. Nah, ini panel-panelnya guys. Panel masih kurang. Ini mau dibeliin kotaknya, lagi cari hunting guys. Itu juga tempat bagasi, peralatannya masih belum dicat. Itu ada informasi posnelingnya. Kemudian ya inilah penampakan dalamnya guys, hardtop saya
sering saya pakai kerja sehari-hari, cukup nyaman. Persnelingnya nih ada 5 gigi, ada 5. Satu lagi mundur, gigi mundur. Oke, ikutin terus guys. Oke, sekarang kita buka mesinnya guys. Kita buka benderanya setelah swap. Tahun berapa? Kata tukang bengkel tahun 2011. Nah, ini guys penampakan mesinnya. Mesin Bundera, Land Cruiser Bundera. Coba guys, tahun berapa ini? Kalau yang tahu, saya kata tukang bengkel sih tahun 2011 mesinnya. Siapa yang tahu? Silahkan komen guys. Thank you. Nah guys, kita mau jalan-jalan dulu keliling komplek. Oke. Terus guys, video saya. Thank you. Bye-bye. Kita lagi naik HARTOP FJ40, lagi jalan-jalan kompleks bilang ya kayak gini, remnya keras tapi untuk nyaman. Oke, terus guys, lanjut. Video saya, jangan lupa like, share, and comment, dan tekan tombol merah subscribe untuk mendukung video-video saya selanjutnya. Oke, thank you, bye bye.